Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ mũthenya wa mbee wa mwei wa mũonza mwakanĩ wa 2023. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Mwasya wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyũmbe wa Kathiani Robert Mbũĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũendeea kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Ene nthĩ ma Kitui kwenda Mũsumbĩ William Ruto akunĩkĩle ĩngĩ matambya ala nzama ya kũlũnga ũthoosya wa mauta yosete maiweta ene nthĩ ta mekũvinyĩĩkĩka mũno. Mũvĩa wa ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ kwenda aĩmi maendee kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Na ene nthĩ mbee wa 700 kwĩyumĩlya ĩsesonĩ ya kũkwata ũiiti wa metho na maeo kũu silikalĩ ĩyendeka ĩnenge ene nthĩ kĩsomo ĩũlũ wa kwĩsũvĩana na mawau. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa matambya ala monekete oyu me ma kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Mbũĩ aweta kana ti ũndũ wa kwendeesya ĩtina wa koti kũũngamya mũtalatala wa ilovia, ĩndĩ mũvĩa wa kũlũnga ũthoosya wa na ũnyaĩĩkya wa mauta ũkĩtie kwongeleela mathooa ma mauta, na yu ngalama ya mĩkalĩle yĩkwatĩw'a kwambata. Mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya ena maũvoo asu kwa ũliku. Mũyũmbe Robert Mbũĩ aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa kũthyũmũĩa wĩa kwa mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Kathiani, aweta kana nĩ ĩtambya ĩseo ĩla ĩnosiwe nĩ seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ya kũtetea mwene nthĩ vala koti yĩũngamĩtye mũtalatala wa ũkũny'a ilovia. Lakini mimi nakubali na katiba ya Kenya imetupatia nafasi. Wabunge wakituangusha, koti inatuokoa. Si ni kweli? Na iko mheshimiwa seneta wa Busia. Watu wa Busia, asanteni sana kwa kuchagua huyo shupavu, hiyo shujaa. Ameenda kotini, amesema hiyo mambo ya Finance Bill, Finance Act 2023 isimamishwe. Na koti imeamua ifanye nini? O ta ũu nĩwavũthĩĩsye vanene aiweta kana silikalĩ ya oyu ndĩũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ. Vala ĩtina wa ĩtambya ya koti mũvĩa wa kũnyaĩĩkya mauta nĩwũvikie na kwambatya mathooa ma mauta, aiweta kana nĩvo silikalĩ yaĩle ũlikĩla na kũtetea mwene nthĩ ũla ũtonya ũkũnĩka mũno nĩ kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle. Nĩ kenda mũmanye andũ aa me kĩvũthya. Even after the court kuamua isimamishwe, EPRA, wale wamesimamia mafuta, wametangaza 16% VAT. Hiyo ni kumaanisha tuko na serikali ya majambazi. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali masilahi ya Mkenya wa kawaida. Lakini mimi nasema kyũma kyoo kĩ o mwakinĩ, kana ti ũw'o? Ũmũnthĩ, andũ ala maũngamĩe matatũ, Matatu Owners Association, nĩmatangaasie masya, thooa wa fare naw'o nĩwĩkie ata? Nĩwambatie. Kũmaanisha, eteelai kyumwa kĩĩ, thooa wa kĩla kĩndũ ndukanĩ wĩambĩĩa kwambata. Nĩmũkũlya, mwĩ tayari kũmĩĩsya maisha ma mũthemba ũsu? Nĩwaweta kana ayumbe aingĩ mbungenĩ nene maĩthĩtwe maisukumĩĩsya mĩtalatala ya ũtethya mwene nthĩ, ateo mo matwaĩthĩtye mawendi moo mbee na nĩ ũvĩtũkanu na mĩao, na ve waĩlu ethĩwa maivikĩĩa na kũtetea mwene nthĩ mbunge ĩkavikĩa na ũvunzwa, nake mwene nthĩ kũkwata ũtongoi mũseo. Unajua hata iko hao wabunge walienda wakapiga mswada vibaya, si ndio? Iko haja gani tuwe na bunge ambayo inalipwa pesa mingi kila mwezi, na wale watu wamepelekwa pale hawaongei sauti yetu? Si tutoe hiyo bunge? Si tufunge hiyo bunge? Si tuvunjilie hiyo bunge? Mimi najua sina wasiwasi, ikivunjwa mimi nitarudi muniambie Mbũĩ endelea. Lakini iko wengi hata saa hii, hata mazishi waezi enda kwao, hata harusi waezi enda kwao kwa sababu ya kufanya vibaya. Kwanza kabisa, katiba, kipengele cha kwanza kinasema nguvu zote, all sovereign power, ni ya mwananchi wa kawaida. Alafu ya pili inasema unaweza kudonate kwa wale watu mnachagua, which means wakati mbunge amechaguliwa, anastahili kuongea sauti ya wale wamemchagua. Juzi mumeona mswada umeletwa bunge, Wakenya wakaulizwa, wakasema wameukataa. 93% ya Kenyans wakasema no. alafu ulipokuja bunge, ati wabunge wanapitisha. Mbuĩ aweta kana ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kwongela mĩsaala ya amwe ma athũkũmi kwĩsĩla kotinĩ wa mwene nthĩ ti ũseo kwĩ ene nthĩ ala nĩ akũni ma kura, na kwĩthĩwa vate na wĩananu katĩ wa ala mena maviasala moo ma kĩene vate ũmwe wa kũmongela mĩsaala. Kwĩthĩwa ngalama ya kĩmĩkalĩle yĩkwatĩw'a kũtandĩka kana kũkũna mwene nthĩ vate kũvathũla wa ũkwati mũnini na wa ũkwati mũnene. Juzi tumeona after immediately kupitisha hiyo mswada, wameongeza ushuru wa kila kitu, hata mishahara ya Wakenya. Alafu sasa ati mshahara wa wale wabunge sasa iongezewe, mshahara ya CS iongezewe, mshahara ya rais iongezewe, ndio hii mambo ya tax isiwafinye. Nyinyi mnakubaliana na hiyo maneno kweli? Na wacha niulize, yule mtu anafanya kwa private business, ameajiriwa na mwajiri ambaye sio serikali, atatoa wapi pesa ya kuongeza mshahara? Nyinyi mnatupitishia ushuru alafu mnajitetea. Wakenya sio wajinga, mlituambia ati sisi ni mahasla. Sasa tumesema hiyo mambo ya hasla, miaka 5 ikiisha, tunawatoa, tunaleta watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wako na heshima na watu wetu, na watu ambao wanatusikiza sisi. Lakini hata miaka 5 ni mingi. Kathiani kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui nĩ kana ĩtina wa nzama nene ĩla ĩtangaasaa mathooa meũ ma mauta ya EPRA kũleana na mwĩao wa koti wa kwamba kũũngamya kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ na yatangaasa mathooa meũ ma mauta, Mũtongoi TV nĩtambũkie ivetulũnĩ kauta mũsyĩnĩ wa Kitui vamwe na kũneenany'a na ene ianda mĩveanĩ ya ũkui ngalĩkonĩ ya Kitui kũkonĩa ĩtambya yĩu, vala mawetaa kana nĩ ũkũno mũnene kwa mũvea wa ũkui kumana na ĩtambya ya nzama ya EPRA kwambatya mathooa ma mauta, na yu melasimĩka kwambatya ndĩvi sya mĩendelee. Na ĩndĩ nĩ livoti ĩla yĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, mũndũ Enos Masitalo. Twĩthĩwa tũikunĩkĩla livoti ĩsu kuma ngalĩkonĩ sya Kitui. Eka tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala mũvea wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Masakũ nũkwĩkĩa walanĩo kana mawalanĩo ma kũkusĩĩsya atandĩthya kuma nthĩ sya nza ala mekũthooa maũsyao ma mĩũndanĩ na kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũũ nĩ kwĩanana nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi na minista mũveanĩ wa ũĩmi Joel Nzomo, ala ĩngĩ mendaa aĩmi maendee na kũkwatĩanĩa vamwe ikundinĩ nĩ kana kũkwata ũtethyo. Maneeneie kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium, vala makomanie na ikundi sya aĩmi. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela, nũvikie nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi ndaneenea kavindanĩ kala wakomana na ikundi kĩvathũkany'o. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkwĩkĩa mawalanĩo maĩlĩte ma kũkĩlangya ikundi isu sya aĩmi ũingĩ sya kwĩyetea ũkwati nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmeyũkĩlya kĩ-ũkwati. Sema kuwa katika uongozi isikuwe ni nafasi yako kujitengenezea wewe mwenyewe. All of you have advocated for one thing, sound cooperative governance, sound leadership of our SACCOs. Tusiende pale tuone hii elsewhere, not in this county, elsewhere. Lakini kuna moja ama mbili najua hapa, si, hazina uongozi sawasawa. Watu wengi kama mimi, tumbo inaendelea kuongezeka, wale nafuata hapa nyuma wanaendelea kufinyilika namna hii. Tafadhali, tukwende tuongoze watu tukiogopa Mwenyezi Mungu. What is the point? I'm the chairman of a SACCO, a giant financial SACCO. Mimi ni mimi naendelea kuinua magorofa, wale wanachangia hiyo pesa hata hawaoni, hawapati dividends. So as the leadership of the cooperatives, tafadhali tukuwe na huruma, tafadhali tuongoze tukijua kuna Mwenyezi Mungu. O kavindanĩ kau ndakũlya o namo atongoi ma ikundi ithi kwĩthĩwa me aĩkĩĩku na kũtũmĩa ikundi isu nesa. South Korea yambĩĩie yĩ vandũ vathũku mbee wa vala tĩ. O na mataĩ na i cooperatives, inyw'ĩ already mwĩ nasyo. Chairman neew'aa asya nĩmambĩĩie a marketing company. Yu nĩenda syĩndũ ila, embwe nĩ kaawa, embwe nĩ yĩia. Twongele syĩndũ ingĩ nthĩnĩ nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩ, o tondũ kwĩ mbwaa na maia packaged, Tuzo, yĩngĩ vaa KCC, o naitũ vaa tĩmbwe na yĩia ya vaa Ũkamba. Ti sawa sawa? Vaa kaawa kaitũ, vandũ va kokae kũũa kũũ na aũme maitwaa kũndũ kũngĩ. Na by the way, to this end, nĩmũtũngĩe ngavana mũvea mũnene. Kwoou South Korea yambĩĩie ũu, yambĩĩa kwongela value ya syĩndũ ila syayo, mbika kambani ingĩ syambĩĩa, na syesa kwĩana, ũmũnthĩ nĩ kambani sya ndunia. O naitũ vaa Masakũ no tĩke kyu. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Bishop Doctor Joel Nzomo, na ũla nake waelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ikundi isu kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma nĩma, maũndũ ma ũkwati nĩmaĩla na kũlũngwa. The sickness ile tulipata kwa cooperatives ni kukataa kuita NGM, kukataa kuwa open, transparent, na cooperatives kuonekana ni kama ni some board members peke yao, sio some members. Na where there is no trust, people don't invest. I want to say this clearly to everybody to understand. In the matters of the heart of a person, he can only release money where he feels secure. If you want to see serious money coming to you people who are in leadership, who are in offices, ensure that you are transparent, ensure that the people don't see anything hidden. And I tell you, in Kambaland, we have money. Actually, Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Daniel Mwongela yĩtũtũnga kũya kaũntinĩ ya Kitui tũkunĩkĩle livoti nini na ũnengeleelya ya ĩtina wa nzama nene ĩla ĩtangasaa mathooa meũ ma mauta ya EPRA kũleana na mwĩao wa koti wa kwamba kũũngamya kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ na yatangaasa mathooa meũ ma mauta. Mũtongoi TV nĩtambũkie ivetulonĩ kauta mũsyĩnĩ wa Kitui vamwe na kũneenany'a na ene ianda mĩveanĩ ya ũkui ngalĩkonĩ ya Kitui kũkonĩa ĩtambya yĩu, vala maweta kana nĩ ũkũno mũnene kwa mũvea wa ũkui kumana na ĩtambya ya nzama ya EPRA, vala kwambata kwa mathooa ma mauta na yu nĩmeũlasimĩka kwambatya ndĩvi ya mĩendele kana tikiti. Ene nthĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkunĩkĩla ĩngĩ ĩtambya yĩla nzama ĩsu ya EPRA ĩvikĩĩe kwĩthĩwa ĩyosa na kũnengane mwolooto ũngĩ mweũ kwa kĩla maweta kana mwene nthĩ nũkũendeea na kwĩthĩwa aivinyĩkĩka vanene vamwe na mũvea wa ũkui ethĩwa vai ũvĩndũku wĩthĩwa ũyĩkwa nĩ kana kũtetheesya kana kũtheesya mathooa asu. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalwe. Ĩtina wa nzama ya EPRA na ĩla ĩtangasie mathooa meũ ma mauta na kũleana na mwĩao wa koti wa kwamba kũũngamya kũvĩtũkĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ na yatangaasa mathooa meũ ma mauta, Mũtongoi TV nĩyatambũkie ivetulonĩ kauta vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũthũima kana mathooa ma mauta nĩmambatie na kũneena na ene ianda mĩveanĩ ya ũkui, vala ivetulo imwe syambatĩsye mauta kwĩanana na mwamũlo wa EPRA. Ene nthĩ aa na ala mathũkũmaa mĩveanĩ ya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o kũkonĩa kwambata kwa mauta, vala maweta kana vate ndĩi no mambatĩsye ndĩvi sya ũkui kana tikiti kumana na ũvĩndũku ũla ũtwaiwe nĩ nzama ĩĩ ya EPRA. Mauta ĩyo tũnathooa na 182, na yu suo, tũyamũka suo me twĩthĩie 197. Kwoou nĩtũkua ngalama ya maisha ĩendie ĩũlũ mũno, na sekita yitũ ĩna mathĩna mũno nũndũ wa mauta kwambata sana, na ũkui wete thĩna nũndũ andũ aingĩ kwanza nĩmakwĩsa kwĩnama nũndũ wa mathĩna ma mauta. Twambatie nũndũ wa mathĩna ma mauta me ĩũlũ, lakini nĩwĩsĩ amwe no molea mayasya onamo i mbesa nũndũ i mbesa syĩkwoneka, kwĩtha ve ona mathĩna ma ndĩvi ya andũ asu. Ene nzĩa nĩmaweta kana mũvea wa ũkui yu waendeea na ũkwata wasyo mũnene kumana na ĩtambya yĩu ya kwambatya mauta, maiweta kana mauta asu mambatĩisye kwa kĩwango kya ĩũlũ mũno, vala ivetulo imwe syambatĩisye mauta na vala mauta mũthemba wa petro lita 1 kuma silingi 197, nayo diesel yuma silingi 181, na ĩndĩ lita wa mauta ma taa naw'o yuma silingi 175. Ta mũndũ nĩnywie mauta suo na noonie me ĩũlũ mũno na noonie ti fair kwĩthĩa mavandĩsye mũno ano. Na yu nĩngwona kĩvinyĩie andũ mũno ta andũ ma wa Kenya. Nĩngwona mota itanakuĩwa nthĩ nũndũ kwa kwanĩsya na wasisya na kwanĩsya ũndũ kũilye na kwĩna mbesa. Nĩngwona andũ aingĩ ala mena mota sya loni, andũ ala manengetwe mota, Isu ngoo nitonya kwĩthĩa sitonya ũtavwa nũndũ wa kwĩsĩla mautanĩ, kwĩthĩa mate na ũthũkũmi mũseo. Mũvĩa ũũ wa ũkui wenda Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩle na kũtwaĩsya ũneenany'a na nzama ĩĩ ya EPRA na kũĩkĩĩthya kana ĩtambya yĩĩ ya kwongela mauta nĩyasisw'a yĩngĩ na kũola mathooa asu meiweta amwe methĩĩtwe ivaluanĩ na mĩtukaa yoo ĩla meũtũmĩa, na yu nĩ ũkũno mũnene na makũnĩwe metho ũvenwa ngalĩ syoo ila imwe nĩ sya mĩkovo. EPRA nĩmakosie mũno kũvandĩthya mauta tĩo. Nĩkwĩsa kwĩthĩwa yu tũũneena kauntinĩ ya Kitui, syana mbingĩ sya bodaboda syo nĩsyalikĩlĩa kũthi kwia bodaboda syoo nyũmba. Ethĩa lita wa mauta nĩwavika silingi 200, wĩĩva kamota kene na kyaũ, na wĩthooea syana lĩu na kyaũ? Kũu kĩndũ kĩĩ kĩĩkiwe nĩ EPRA. Please, nĩmwakosa mũno vyũ, nũndũ twĩthĩawa tweteelete matukũ 14 kĩla mwei. Nĩmũvandĩthasya mauta menyu. Either mũvandie kana mũtheesye. EPRA, kĩla mũthaũkie game yenyu, please, please, nengei andũ ma Kenya ndaĩa na respecting the will of people. Ĩngĩ namo, akũni ma viasala na ala methĩĩtwe maitambũka mĩsyĩnĩ mĩnene ta Ilovi na Mombasa kũlatya stock sya viasala syoo, nĩmaweta kana kwambatwa kwa tikiti nĩ ũkũno mũnene kwa viasala syoo, mayenda silikalĩ ĩmanthe nzĩa sya ũndũ ĩkũkwata mbesa na kũtheesya mathooa ma mauta. Nĩ mwĩkali wa vaa Kitui na ngũnaa biashara. Na kũlingana na ũndũ mauta aa ma ngalĩ mavandie na ma mota, nĩngwona tĩtesa kwĩthĩa tĩithũkũma nesa vaa Kitui, nũndũ yu mũndũ takwa nĩkũnaa biashara, na nĩnendaa Ilovi o kĩla wiki ngũlatya o stock. Yu ũka mauta mambata, imaanisha nayo ngalĩ nĩkũka yambate. Wĩsa ĩthĩla kũthi Ilovi kĩla wiki vena tatizo, na ĩthĩa mauta ano matatizĩte mpaka matatiza biashara sya ene nthĩ. Kĩla ngũkũlasya kwa Kenya, masisye mbanjeti yoo, masisye ũndũ makwĩka. Eka kĩngĩ a mauta mathee. Wĩse kwĩthĩa nĩtethĩla andũ ala avinyĩĩe, ala mena tũmota, ala mena ngalĩ. Ona ngalĩ mbingĩ syĩ kũu, by the way, nĩ sya mũkovo. Ngalĩ ino syĩkesa ũtavwa, tũmota tũũ tũtavwe. Ala manengetwe motorbike wĩthĩe maivĩkya. Kĩla ngũkũlasya kwa silikalĩ nĩ masisye mbanjeti syoo, matũtheesye mauta. Ene nthĩ Kitui nĩmakwata mbau ĩtambya ya koti mũnene ya kwamba kũũngamĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ, maiweta kana mwĩao ũsu nĩwaĩle kũkunĩkĩlwa ĩngĩ kwa kĩla maweta. Ĩmwe ya mĩtalatala ĩla ĩkonetw'e nthĩnĩ wa mwĩao ũsu nĩvanĩte kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kũlya atongoi onthe ma nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Mũtalatala ũũ nĩwũmĩĩtye andũ aingĩ mũno vyũ, na tũũmĩĩte ũu Kitui, Masakũ na Makueni County twĩ avinyĩkĩku mũno. Kũu nĩtũkũlya president witũ tũmwendete mũno, William Samoei Ruto, ethĩwa nĩvatonyeka, nĩatĩĩe kĩla kĩneeniwe kotinĩ. Tũikatete kwĩw'a kĩndũ kyathi ũtee wa koti. Nĩkwĩsa kwĩthĩa atĩ ithyĩ ene nthĩ nĩtũnengete koti sitũ ndaĩa. Kũu nĩtũkũlya kwa nethĩa vatonyekana, ta chairman wa mbunge ya mwene nthĩ kaunti ya Kitui, andũ onthe ma respect the rule of court. Na andũ ma Kitui twĩyũmĩanĩsya na thĩna ũla wĩkw'o. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, vala silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa wosany'a wa koti nĩyendekaa kwĩkĩa mawalany'o methĩanu na kũtũngĩĩa ũkui kĩwanzanĩ kya ũkui wa ngalĩ kya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, kumana na ngalĩ mbingĩ sya ũkui kwĩthĩwa syĩkua ene nthĩ kana syĩkua akua ũtee wa lelũ, vamwe na kana amwe na atandĩthya ala matesaa syĩndũ kuma kĩwanzanĩ kĩu maiweta kana nĩmakete kwĩthĩwa maitala wasyo mũnene, vala mekũweta kana ngalĩ ii nikete kwĩthĩwa syĩituma akua matathooa syĩndũ syoo kuma kĩwanzanĩ. Ĩngĩ maweta kana mathayũ moo ta methĩĩtwe mayĩkĩwa mũisyonĩ kĩla ĩvinda maisembany'a ngalĩ ii kũteea abiria ũtee wa lelũ. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge kuma kauntinĩ ya Makueni. Nĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kĩla kĩtengewe matatũ sya ũkui sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩndĩ wasisya metho meonany'a kĩndũ kĩvathũkany'o. Ĩtina wa kĩwanza kĩĩ kĩtha kyathamiwe na matatũ kwambĩĩsya kũkuĩa lelũnĩ ũũ wa kuma sokonĩ ũũ wa Kibwezi kũthi mũsyĩnĩ wa Kitui. Kya mbee, kĩĩ kĩekĩa mũisyonĩ mathayũ ma atũmĩi ma lelũ ũũ, na kya kelĩ, ũũ wĩ ũkũno mũnene kwa atandĩthya ala methĩĩtwe maiteea syĩndũ syoo kĩwanzanĩ kĩĩ kya ngalĩ kya soko wa Kibwezi. Nĩyokawa wa Kibwezi stage, ambayo tũkwĩwa nĩ stage, tũtesĩ kana nĩ stage, nũndũ ngalĩ syĩlikaa vaa nthĩnĩ, na ngalĩ o isu ikuanĩaa kũũya tũendete vakuvĩ na Amref. Ngalĩ syĩthĩte syĩkuanĩa nza, syendaa ũngamĩla kũũya vakuvĩ na sivitalĩ. Na ta twĩoka, ĩla woka wavatwa nĩ kondakta kũtũla ngalĩnĩ, nĩtwĩthaa na ĩvinda yũmũ nũndũ nĩũtonya ũtea customer na atakũĩvĩte, ngalĩ ĩsu ĩkakũsya na ĩkaina mbesa syaku. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na wasyo mwingĩ mũno. Kĩla tũtonya ũkũlya, no tũkatũngĩanĩwa ngalĩ isu vaa nthĩnĩ, ũkethĩa twĩta ngalĩ yĩ vaa nthĩnĩ, wĩtha kwĩ kũseo. Atandĩthya aa mailasimĩka kũsembany'a na ngalĩ ii mũvaka lelũnĩ ũũ, ala matekwĩka ũu maimina mũthenya mũima mate na viasala. Ĩtambya yĩĩ o ĩngĩ yĩkĩa mathayũ ma atandĩthya mũisyonĩ mũnene. Vaa tũingwa wĩa twĩ naw'o, na vaingwa kĩndũ tũendeesye. Mũndũ ooka vaa kuma kwakya mbaka wĩoo ũkethĩa vaingwa kĩndũ ona kĩmwe ũũkwata. Nũndũ ngalĩ syĩkũka vaa, nĩ lasima ũsembany'e na ngalĩ mbaka kũũya vakuvĩ na Amref. Na tena ĩno nĩ highway ya Kitui, vandũ very, very risk, ambapo ũsembete, saa ila wasemba ũkĩte kwosa kĩndũ ta kĩw'ũ ũtwaĩe customer waku, no ũkongwe nĩ ngalĩ kana ũkakongwa no mota. Vaa nza wĩthaa pia vena danger, nũndũ saa ingĩ ona ĩla abiria syũng'ang'anĩwa kũkĩlw'a vaa lelũ, kana naitũ tũsembanĩte na ngalĩ yatũsembesya, yendete ũngama vaa mũkĩlo, wĩthaa nĩ mĩtũkĩ mũno kũkongwa nĩ ngalĩ kana kũkongwa nĩ mota. Atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩva koti kwa mũvĩa wa kĩnandũ wa kaũnti ya Makueni kwa kwĩthĩwa na ivanda sokonĩ ũũ maitiwa kũũya ũndũ mekũĩva koti na viasala syoo siendee kũkũnĩka, vala makũlya silikalĩ wa Makueni kũlikĩla katĩ na kũete ũsũngĩo wake. Kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ ya kaũnti nĩ o kũtũetha thĩna nĩ kĩwanza nĩkyo kĩnini, no matũmanthe o vandũ vaseo, ũkethĩa nĩtwathi twatũngĩanĩwa vu na ngalĩ nesa. O na etha ti mĩtũkĩ, mathe nĩmasiany'a na kĩwanza kĩĩ kĩ o vaa, ĩthĩe nĩmamanya ũndũ matonya ĩka mũpangĩlyo. Wĩthĩe no tũte syĩndũ isu twĩ vaa nthĩnĩ, nũndũ ĩla tũũta ithyonthe twĩ vaa nthĩnĩ, twĩthĩa twĩ mindũ, twĩthĩa twĩ safe. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake mũndũ Ken Mũlinge kuma kaũntinĩ ya Makueni ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Twĩsyokethya twĩ na maũvoo angĩ kauta mesanĩ itũ, ĩkala mĩtambonĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nũkwĩthĩwa kana nũkwĩthĩwa aithũkũma vamwe na ikundi kĩvathũkany'o nĩ kana kũsyũkĩlya. Nĩwaweta kana kĩĩ nĩkĩkũete vamwe ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũete Akenya kwa vamwe. Aneena nthĩnĩ wa mũthenya wa kũtanĩa Ushirika Day ũla ũtwaĩwe kũya ngalĩkonĩ sya KICC. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee na maũvoo asu kwa ũliku. Mũsumbĩ William Ruto nũkũweta kana silikalĩ yake nĩũkũkwata mbau na kũkĩlya syama sya ikundi. Awete kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete ngwatanĩo kwĩ ene nthĩ ala me ikundinĩ ii na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. The government looks to the cooperative movement as a fundamental transformational institution for several reasons. First of all, it provides a sustainable pathway towards the formalization of marginal and informal sector operators and entrepreneurs. Secondly, it performs the function of aggregation for small-scale producers and their resources, enabling them to leverage economies of scale that would otherwise be out of reach. O na wĩ vo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩle kana ikundi ii nitetheeasya vanene ene nthĩ kwĩyĩĩla ũvya na ila itonya kũmatethya ĩvindanĩ yũkĩte. Cooperatives, especially SACCOs, perform an essential financial inclusion function that expands the national penetration of savings and credit services while also making affordable credit available to people struggling to earn livelihoods at the bottom of the economic pyramid. Na ndio hiyo ndio tumesema hii sekta hii ya cooperative ni ya muhimu kwa sababu inaleta washirika pamoja. Na mkiona katika budget yetu ya mwaka huu, tumeweka pesa nyingi katika value chains ambayo inawahusisha washirika. Tumeweka pesa katika dairy and leather kwa sababu ni ya muhimu. Tuko na watu wengi ambao wako katika hiyo sekta. Tumeweka pesa nyingi katika cotton and ginnery, hiyo value chain yote ya pamba, tumeweka pesa ya kutosha. Tumeweka pesa katika value chain ya chai, tumeweka pesa katika value chain ya kahawa, tumeweka pesa katika value chain ya mambo ya fisheries, kwa sababu tunaamini ya kwamba hizo sekta zote zikifaulu, cooperative movement itafaulu na vile vile uchumi wa taifa letu la Kenya itafaulu. Ũũ woka kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũtanĩa Ushirika Day, kyathĩ kĩla kyatwaiwa KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na minista wa ikundi Simon Chelugui evikĩte, vala Chelugui waweta kana kwĩthĩwa na ikundi sya mũthemba ũũ nĩ nzĩa ĩmwe ya selikalĩ ya kũanĩsya mũvango wayo wa bottom up nĩ kana ũkwati ũvikĩĩe kwaĩla. The ministry is deeply focused on implementing the bottom-up economic transformation agenda through the cooperatives. We firmly believe that cooperatives hold the key to driving economic growth from the grassroots level. To this end, we are placing special emphasis on formation of worker service cooperatives with the aim of creating sustainable employment opportunities for our young people. By empowering them through cooperative initiatives, our young people will contribute meaningfully to the economy. The ministry is committed to supporting cooperatives in identified priority value chains, among others, by macadamia and new emerging crops like avocado. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamakũlya aĩmi kũseũvya ikundi na ila ikũvikĩa kũmakwatany'a na kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Rais wetu, wacha tukwame hapa kwa hivi vyama vya ushirika. Hapa ndio, hapa tukwame hapa. Wengine wanauliza kwa nini tuna shida huko na vyama vya ushirika. Sisi tumechanuka. Wacha tujipange na hii cooperatives. This is a way to build the economy of this country. Kwa hivyo, we want to really, really urge those who have been given opportunity to lead the movement. A movement is as good as the leadership. Where you have a good leadership, the circle will stand. Where you have useless characters as the leaders, it will fall. So those societies that do well is where the leadership is right. Kwa hivyo, we also ask you as members, mkichagua watu, muangalie vizuri. Take care, make sure you get the right people into place. Your Excellency, the cooperative movement in Kenya is a success story, and it is a movement that harnessed the first government after we got independence and has taken Kenya so far. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Tũsyokethye vaa kauntinĩ ya Masakũ, vala ve vata ene nthĩ makanengawe maũtao na masomo kĩvathũkany'o kũkonĩa ũima woo wa mwĩĩ kenda kwĩsũvĩana na maũwau isionĩ sya ndũanĩ. Na ũũ nĩ kwĩanana nake MCA wa Kangundo ya Katĩ, Dickson Musyoki. Maũndũ aineenaa nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩendeeiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩsionĩ kyake kwa ĩvinda ya kelĩ, kũthima ene nthĩ maũwau ta ala makwataa metho, maeo, katĩ wa angĩ, na kũmanenge ũiiti. Ũtalo wa ene nthĩ mbee wa 700 nũvikĩte ĩsionĩ, kana nĩwĩvikĩte ĩsesonĩ yĩĩ, vala maũndũ aweta kana nĩ wonany'o ene nthĩ methĩawa na thĩna kĩsionĩ kana isionĩ sya ndũanĩ, ateo kũkosa kũndũ kwa kũtetheka. Aimenda ĩngĩ atongoi kũlika isionĩ sya ndũanĩ kũtetheesya ene nthĩ, namo ene nthĩ aimenda kwĩyĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa NHIF maeke ũvinyĩĩwa nĩ ngalama sya ũiiti. Twĩkwatĩanĩa ĩngĩ nake Boni Mũtĩsya. Ĩvinda ya kelĩ, ene nthĩ nthĩnĩ wa Kangundo ya Katĩ na mawathyũlũlũko mayo kũkwata ũiiti wa metho. Dickson Musyoki maũndũ aweta kana nĩ kwonany'a kana ene nthĩ maĩthĩawa maikwata ũiiti isionĩ sya ndũanĩ, kĩĩ kũvikĩa na ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya mena mathĩna ma ũkwati katĩ wa mathĩna angĩ. Andũ maingĩvanga o na kwĩ ũndũ manavw'ana mũthenya ũla tũnambĩĩa. Kwoou nĩ kwonany'a kana andũ mo nĩmeewie naĩ na methĩĩtwe mate na vandũ mekwonea ũtethyo, nũndũ andũ ala mookaa kũiita isamũ sya metho ta Lions Club na asu angĩ nĩ ta maekie kũka. Kwondũ ũu andũ methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ metho na ũkesa kwĩthĩa ti ta me na vandũ va kũmaiitĩa. Kwondũ ũu tĩenda ũkũlya o andũ ala angĩ tĩkwatanĩĩte maũtongoinĩ namo, nĩ kana syĩndũ syĩsa kwoneka sya mũthemba ũyũ, wĩthĩĩthĩa nĩsyathengeew'a kũla kwĩ andũ, nĩ kana andũ maendee na kũtetheka. Vaa menda atongoi kwosa mavuso kavindanĩ kala mona syĩndũ itonya ũtethya ene nthĩ kũithengeesya isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa ne ũunĩko kwa ene nthĩ ala methĩawa mayenda ũthũkũmwa. Andũ aa tũkwatanĩte namo, tĩpatinĩte na ambassador wa Hungary, nĩmatũtethisye mũno nũndũ ũmũnthĩ nĩmooka na ndakĩtalĩ mũvaka wa maeo. Kwondũ ũu ũmũnthĩ nĩtĩũsisya mũvaka maeo, kwongela ĩũlũ wa metho. Ũmũnthĩ nĩtĩkũsisya andũ nĩmeũsiw'a ona blood pressure, na kũsiw'a kana ene mũndũ wĩsĩ kwĩthĩa ndanathi o kũsiw'a metho me moka, nĩwambĩĩwa process yonthe ya ũiiti, ũmanyĩke nĩ metho kana nĩ kyaũ. Na ĩndĩ ũla wooneka e o na thĩna, ainengwa mĩwanĩ, ũla wooneka e o na thĩna mũninangi, nũkekũnengwa o ndawa. Kavindanĩ kau amakũlya ene nthĩ namo kwosa ĩvuso kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya ũmatetheesya kũkwata ũiiti ta kadi sya NHIF ila itetheeasya nthĩnĩ wa ndĩvi sya sivitalĩ, malala ngalama kavindanĩ kala me masivitalĩ na meenda kũiita mowau ala matũmĩaa ilovia mbingĩ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ala matonya kwĩthĩwa mayenda kũiitwa kwĩsĩla operation kana kũthĩnzwa metho, nũndũ kwĩ na nyamũ yĩtawa NHIF, card ila sya NHIF. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ, tafadhali twende twĩ register kwa NHIF, nũndũ wĩ na card ya NHIF, o na warifaĩwa vaa kwenda kwĩkwa operation, operation ĩsu ũkaenda kwĩkwa mana. Ngewa na ya ũiiti wa metho nĩyameisye ngalama mũno, na nĩenda andũ maitũ maregister kwa NHIF nĩ kana mathĩna amwe wĩse kwĩthĩa nĩtĩkũola kwĩsĩla kaadinĩ ĩsu. Ĩngĩ nĩwendekethya ene nthĩ mavikĩwe mainewa maũtao vamwe na kũvundĩw'a ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo ya mowau, na mĩvulanĩle ya kĩla mũthenya na mĩĩle nomo maũndũ ala matonya kũvĩngĩĩsa kana kũete mowau kĩvathũkany'o kwĩ mĩĩ ya ene nthĩ. Yĩoneka kana ve na vata wa andũ kwĩkalĩlwa nthĩ na kwamba kũelew'a w'o mĩkalĩle na maisha ala me ũmũnthĩ maendee ata na mailyĩ ata, nĩ kana eka kũiita wĩse ĩthĩa no tĩtonya kũsũvĩa, labda kũelew'a mĩĩle, kũelew'a o mĩtindĩle, kũelew'a ene syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩ kana sisũvĩe maũwau matanesa o kũtũkwata, nũndũ kũiita ũwau kwĩ ngalama mũno kũte kũsũvĩa. Kabisa, huwa tunawashauri kuhusu usafi. Usafi ni jambo la muhimu sana kwa sababu wakati tunazingatia usafi, mambo kama infections huwa yanapungua sana, na kwa sasa tunaona watoto wengi sana wako na shida ya macho, especially infections, kwa ajili ya usafi kuwa uko chini kidogo ama uko duni. Cha pili ni wakati tunatumia simu zetu, huwa zinatoa mwanga mkali sana. Tunashauriwa kutumia miwani ya kupunguza mwanga wa simu. Alafu pia, wakati una shida yoyote ya macho, enda kwa hospitali iliyo karibu nawe, angaliwa macho, badala ya kungojea mpaka shida inakuwa kubwa zaidi. Amwe ma ene nthĩ o ta ũu maelesya kana ũũ ũendee kwĩthĩwa wĩ mũvango mũseo kwĩ ene nthĩ, na ve waĩlu vakaendeea na kwĩthĩwa matambya ta aya isionĩ sya ndũanĩ. Nĩneewie kĩliniki kĩĩ kĩ sukulunĩ ĩno ya Kavaa, na nooka na nahudumiwa na nakwata mĩwanĩ na sukulu. Neew'a ngĩtw'a kĩndũ. Ala meewie kyatangaswa ĩngĩ me na thĩna meũka, nũndũ ndionaa, o na Mbivilia ndinzoma, na no nzome. Aĩle ũselela o na mawau onthe. Nũndũ o na ndũaa na pressure, lakini lathima vaa yoka o normal. Neethĩa andũ aingĩ nĩmakwatiwe nĩ thĩna wa metho, na nĩnaiitwa na nakwata mĩwani, na nĩngwĩw'a ĩla neekĩa mĩwani ĩendee na kũndethya. So, nĩkũlya mashirika me kĩvathũkany'o meyumĩlye nĩ kenda mavikie na kũtethya andũ aingĩ, nũndũ andũ aingĩ me na thĩna wa metho. Na mũno masukulunĩ, syana mbingĩ syĩ na thĩna ũsu wa metho, na silikalĩ nĩyĩyumĩlye nĩ kwondũ wa kũtetheesya andũ aingĩ ala me na thĩna wa metho. Kaũndĩnĩ ya Masaũ, Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maũvoo angĩ nĩ kana andũ mbee wa 300 nĩmaminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa mũsako mũvyũ wa kũkitana na nzovi mbatane ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, vala lita 1000, kana lita 135,000 sya nzovi ivikĩĩe kwĩthĩwa iyĩthĩwa nĩ maovisa ma volisi. Ũũ nĩ kũatĩanĩa nake Regional Commissioner ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, na ũla nĩ Paul Rotich aineena nthĩnĩ, kana aineena na nzama ya ũsesei mũsyĩnĩ wa Embu nũkwasya kaũ ũyũ ta wĩ vaasa na kũthela, na vala wamakũlya ene nthĩ kũtetheesya maovisa ma volisi kũthing'ĩlĩĩla mũuo na kũkitana na nzovi ithi. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ ena maũvoo asu kwa ũliku. Nthĩnĩ wa mũsako wa syumwa ilĩ wa kũthũima ũthoosya wa nzovi mbatane ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, andũ mbee wa 300 nĩmaminĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na ũthoosya wa nzovi ithi ũtee wa mĩao, na vala mbee wa lita 135,000 iminĩte na kwĩtwa nthĩ. So far, we want to say that we have arrested over 300 persons who have been arrested and they have been arraigned in court. Some of them have been fined, some of them have been convicted, and they are serving their jail terms. We have also destroyed close to 135,000 of illicit brew in the region, in the eight counties of this region. And we are confident that we are going to do more so that we really achieve our objective. Regional Commissioner ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich nũkũweta matambya ma kũkita kaũ ũyũ ta me vaasa, na vala wakũlya nzama ya ũseseei kũmantha nzĩa nzaũ sya kũkitana na viasala ithi. Na goodwill ya political leaders, na pia tuko na goodwill ya members of the public, na tunataka kutumia njia zote ambazo tuko nazo kupitia kupata taarifa kwa wananchi, kupitia kupata taarifa kwa ile communication channel tunaita Mulika Uhalifu, na pia channels zingine ya kiserikali na isipokuwa ya serikali, ili tupate information ambayo tunaweza kuita actionable information. Because what is the most important thing in the operation against drug and illicit brew is getting information that can be acted upon. Aineena na asami ma ũseseei mũsyĩnĩ wa Embu, nĩwamakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma kũthingĩlĩĩla mũuo nĩ kana kũkita kaũ ũyũ kwa vamwe. O ĩngĩ, Rotich nĩwaumbũla mĩvea kĩvathũkany'o ya kĩselikalĩ yĩ vo ũla wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ na ũla wa NACADA ta ikwete mbau kaũ ũyũ. We have agreed that we are convening similar meetings at the county, sub-county, all the way to the sub-locational level, so that we can be able to reach the people of this region and bring them on board so that they can support the fight against drugs and illicit alcohol. We cannot rule out the possibility that we have officers who are complicit. And that one we have discussed on what to, the actions to take. Kĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumbũla kana andũ mbee wa milioni 4 nĩmakũnĩkĩte kumana na mũnyao na yũa vaa nthĩ ya Kenya. Kumana na kĩu, yu Ruto easya nĩ ũsũngĩo kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, vala wakũlya ene nthĩ onthe kana makwatane na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. So we're going to flag off in just a few seconds once we are ready. Tumebakisha dakika ngapi? I see His Excellency is still moving. He's the first. Anaendelea vizuri kabisa. Taifa letu la Kenya tumekuwa na kiangazi misimu nne iliyopita, hatujapata mvua ya kutosha. Kwa sababu hatujapata mvua ya kutosha, kuzalisha chakula imekuwa ngumu. Tulipata pengo ya karibu magunia milioni 10 katika taifa letu la Kenya, ambayo haikupatikana kwa sababu mvua ilikuwa haitoshi. Watu zaidi ya milioni 4 wameathirika kwa sababu ya kukosa chakula kwa sababu ya kiangazi. Na sote tunakubaliana ya kwamba njia ya kumaliza ama kupunguza hali ya kukosekana kwa mvua na kiangazi ni kulinda mazingira yetu. Hatua ya kwanza ya kulinda mazingira ni kupanda miti, na ndio sababu tumekubaliana kama wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba tutapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10 inayokuja. Kila county, kila constituency, kila ward katika taifa letu la Kenya itakuwa ni uwanja wa kupanda miti. Kila mmoja wetu, mashirika, wizara na vitengo vyote, private sector, civil society, watu wote wanapaswa kujumuika na mambo ya kupanda miti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mazingira ni mazingira yetu sote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Jukumu hii, kazi hii ya kupanda miti sio kazi ya mchezo tena, sio kazi ya kubahatisha tena. Tunaelekea mahali ambapo tusipolinda mazingira yetu, maisha katika dunia hii itakuwa ngumu zaidi. Vile vile upande miti katika shamba yako, tutasaidiana na wewe kuhakikisha kwamba uko na miche, na tumesema tunapanda miti na hasa miti ya matunda. Nake mũsili mũnene wa makoani ma silikalĩ Justin Muturi nĩweethĩiwe na kĩkalo kĩ mwanya na atongoi vamwe na mawakili kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũtwi wa makoani vaa nthĩ ya Kenya nũkwĩthĩwa wĩ wa ũw'o na wĩananu kwa Akenya onthe. Nzama ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩineenanĩsya maũndũ makonetye maũvĩndũku ala maĩlĩte kwĩkĩwa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana Akenya onthe nĩmeanĩwa nĩ ũthũkũmi wa koti vaa nthĩ ya Kenya. And covers also civil justice. As the committee is mandated to continuously improve our country's civil justice administration, we will enhance interagency collaboration to ensure its effectiveness in serving the Kenyan public. This collaboration will prove integral to implementing the recommendations proposed by the justice actors regarding civil justice sector reforms. We will also be advising the best practices for the efficient administration of civil justice. Most importantly, we will promote awareness among relevant stakeholders and ensure public participation in matters related to our mandate. This process will lead to a more inclusive civil justice system where every Kenyan is informed about the ongoing reforms. We need to be equipped with a comprehensive understanding of the reform priority areas and start thinking and proposing tangible interventions to surmount them. As you can see in the agenda, we will welcome our views on reform priorities today. We will continue with the conversation at a later date and in a more rigorous way and generate a strategy for 5 years and annual work plans for this committee. Moving forward, implementing our mandate as per the terms of reference will allow us to stay at the forefront of reforms and adopt measures worldwide that can benefit Kenyans, the Kenyans greatly. In summary, with your dedication and expertise, we will significantly change our civil justice system. Together, we can create an environment where justice is served efficiently and equitably for all Kenyans. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta mevo, maũvoo makonetye mathaũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei. has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ikundi kĩvathũkany'o nĩsyũkĩte vamwe kwĩyũmbanĩsya mũthenya wa kũtanĩa kĩthyomo kya Kĩswaili, mũthenya ũla ũkatwaĩĩaw'a kĩla mwaka matukũ 7 ma mwai wa 7. Na ĩndĩ mũvĩa wa Museum of Kenya wĩ ngwatanĩo na Old Mombasa nĩmekũmbany'a amũika ikundi sya aka nthĩnĩ wa mawonany'o ala makatwaĩw'a mũthenyanĩ ũsu. Wakenya, Nairobi na Lamu na miji mingine pia wanasherehekea sherehe hii. Na sisi twasema kwamba sote tuna lengo moja la kueneza na kusambaza lugha na utamaduni wa Kiswahili. Lakini tukaona kwamba hapa eneo la pwani, ambapo ndipo kitovu cha lugha hii ya Kiswahili, lazima tuisherehekee kwa ukubwa zaidi, kwa sababu malengo yetu ni kujaribu kutumia sherehe hii kiwe ni kivutio cha utalii kila mwaka, iwe ikifika siku ya sherehe hii watalii wanamiminika katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Tulizunguka, tukazungumza na wanahoteli, wakasema kwamba wao wanataka eneo lile ambalo ni sehemu tutafanyia sherehe hii, tunaita Fort Jesus Park. Wanataka sehemu ile igeuzwe iwe ni kivutio cha utalii, kama vile Forodhani ilivyo kule Zanzibar. Yangu tu ni kuwapongeza waandalizi wa hii kikao na kuwakaribisha wageni wote kujumuika na sisi Sabasaba hii mwaka hapa Fort Jesus kusherehekea Kiswahili Day. Wajua, watu wote wajua Kiswahili kimekuwa hapa Mombasa. Kwa hivyo, kama Mombasa County, tunakaribisha wageni wote kutoka bara zote za nini, waje wajumuike na sisi katika hii sherehe. Na pia gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir ametuahidi ya kwamba County Assembly tutafanya siku special, at least tukuze hii Kiswahili. Kutoka mwaka jana tulianza kusherehekea siku hii ya utamaduni wa Kiswahili. Na kutoka mwaka jana imevutia watu wengi, na kila mahali, kila idara ya kiserikali, kila shirika lingependa pia, wao pia wana pendekezo kubwa la kujihusisha na kusherehekea siku hii. Na kama State Department ya Utamaduni na Turathi tunasema nyote mwakaribishwa. Sote tujeni pamoja kama Wakenya, tusherehekee hii lugha yetu tukufu na tuitukuze. Kama alivyosema zamani, Kiswahili kitukuzwe, na sasa kinaendelea kutukuka. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana atangaasi ma nyũmba sya maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmavikie kĩwanzanĩ kya mathaũ kya mũkaawa wa Galeria mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa mathaũ ma nyũmba sya maũvoo ala maendee kana matwaĩiw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa mathaũ aa, timu wa kuma kaunti ya Makueni nĩmosie namba ya katatũ nthĩnĩ wa ikundi kana Group C ĩtina wa kũtandĩka timu wa Media Max mbao 3 kwa 2, ĩndĩ timu ũũ ndũvikĩĩa kwĩthĩwa ũienda nthĩnĩ wa quarter finals ĩtina wa kwĩthĩwa maemeiwe nĩw'o timu wa Nation Media. Na SuperSport. Passion is number two. Freelance na SuperSport, muandaeni. Haya, kule upande wa mwisho tukiwa hewani, Makueni Journalist walikuwa mbele 1-0. Nĩ kana oyu nĩw'o mũyo nĩ kwĩthwa Makueni aa mokĩte kĩ Nation yĩ yoka, makoka Citizen yĩ yoka, lakini inyu mũkĩte inyuothe, inyuothe mwĩ vamwe, mũkethĩa twĩna the various radio stations, twĩna the various TVs ila represent Makueni, and that is very good. We are coming, synergizing all of us and working together. Kĩla ndonya ũmwĩa nĩ kana mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa athaũki ma media. Nĩ mũthenya mũseo, nĩ mũthenya mũseo, na nĩ muish well, na ndikire kwasya nĩngwendea media ĩno yitũ kũũ Kenya nesa, wĩnengwe freedom, wĩthĩe nĩ ya report syĩndũ objectively. Na ndimũkũlye nesa nĩ kwĩthwa twĩsĩ kũũ Mũkamba kwĩthwa mathĩna maingĩ, especially Makueni. Wĩthĩa twĩndũ twingĩ no twĩkaa twĩvithwa. Wĩthĩa kavithio nĩ twĩ vata mũno na ũvitha mathĩna. Kwoou mwĩna responsibility ya ũfichwa mathĩna kũla mai, provided ti sinister motive, mwĩka, mwĩkũna wĩa wenyu in an objective manner, na mwĩ deliver in an objective manner, because mwĩna responsibility ya ku enlarge the community na ku enlarge the society and to bring information to the people. Uwanja wa katikati. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngwĩthĩwa ndiũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩndĩ kwa oyu, tanĩa ilungu ila ingĩ ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Masikitaka, ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.